ngase phong tongan Manipuri sifong singdigi maruibi ipausing myamna thamjagi ahanbada naharolgi thaudang poksidigi khungasaraga lambi pathokpagi lam onba satluba official sing Siramgadore Technopol district ki masi police station konba high court khulda state highway pathoknapa lam onba satluba revenue department amasung PWD official sing khunja singna halamgadore Irang the police na lakshana honabada tear gas shell sing ka pada khunja no piama marai bakta panduno kaikre thaudo dugi matangna press na phango pawgi matungina ngasi nungthil pung 3:10 tararum tabada Technopol gi sangsak tab state highway lambi pakthokna lam on of state ki revenue amasum PWD official sing high court village the police team amaga loinana sanction ki Official singa duna mapamatu yobuga lam onana bohona ringaida high court kuki khulgi khunja nupa nupi sorona humfurom tholaktuna survey pangthopa yaroi hen athingba piraki khunja singa duna lenga amasum lam sokhalaba khunja sing adugi marakta yanaba ma puraktri ba fawba lambi pakthokpagi lam onba yaroi hena athingba piki khunja singi irang adu kanchilakpadagi commando sing yawa police ki ahenba team sing mapamadura thunglakhibaga loinana irang adu lakshinana ba police na tear gas shell sing masing khangdana kaphi police ki action aduda high court ko ki khulgi khunjanu piyama marai bakta tear gas shell na pan madigi marai ba kaikhi soklabanu pi dugi mamingna bahasi sei kuntragathet mapureba lun kholet kawi high court village tagini Police na irang adu lakshilaba matung lam onbagi thaba adu mai pakna losinkhre adu mapu mafam madura pamdaba thangdok sing thoktana ba police na section na ngak selaga lairi sohaidi atopa pawamanamo miyoi mari tanthokre bosim na loba hojik sathariba compartmentary exam da mot chilaga tharambagi damang Ananda Singha Higher Secondary School digi mahiroi ahumaduga Ebotonsna Girls Higher Secondary School Center digi mahiroi amapuna mahiroi mari tanthokre sohaidi Makasa tarafoina huyelan paudagi to paukranamo aso gelotna Congress president oirabiyari atopa lamba song thorakrabadi October amada makna Congress president oiragani agency dagi phoma pawmana thengthang care unions lengaku naitum pairakhiba yauna wakal manav political party singa sukhusamnaduna leba sigi lengak lon paiduna lakhiba maroiba party singi manungda ama oriba Congress ki hangduna directly makok thumo president gi post mention nabagidama party sina akan mathabak thoram sing paikhalakpagi mahi oina unions minister sukayarak oiram khraba Rajasthan gi chief minister Ashok Gehlotna party sigi khwaidi gi wanglaba pharmacy pubagi phibamda laire agency ki pauna haibada Ashok Gehlot pu party president gi pharmacy mangonda thindokpada party sigi yanglen charu oiriba Gandhi family gi Sonia Gandhi yauna party gi lusingmusing yaningba phongdokpaga loinana party sigi senior leader singna sumakpu pharmacy gi damak nomination tawbada ayetba piraktre hari Haujik lairiba phiba masida adumak lengdana lairagadi party asigdama president gi phampunanaba miyoi khanbigi mathang thagi amada pangthokodoriba mikhalda mahakna soidana mirep oiragani aduga kariguma maraksita party asigi maikedi post asigidama contact tawba atopa candidate sing thurakragadi numit asimaktada maku party gi president oina khalle haina lauthoklaba yari Congress Party ki makok thongba pharmacy ki damak tha sigi kunga mari dagi hauraga kunthra phawgi manungda merep se pisinbegi matam oigadori loinana Ashok Gehlot ki maike dagi su party ki lusingba punamagna ayaba pirakpadagi pharmacy ki damak maki nomination paper file tawgadori panba yabadi May 3 English singa magasamapan gi yankhai gi mathudi Rajasthan gi Jodhpur gi Mahamdir ko ba maphamna pokhiba Ashok Gehlot masagi sei humdraga mathu shure mauna leba asigi politics ta khongda rakhibadagi adungai kumja English singa magsamapan humdraga mathu da East Bengal gi refugee singi crisis tamhana refugee camp singda satuna lokhiba thodang sing matamadagi Prime Minister Indira Gandhi na sakhangkhiba loinana maku Rajasthan gi ihan hanba National Students Unions of India NSUI gi lusing boina khankhibani adugo maana Congress Party gi namak pangthorok thabak thoram singdagi ma kumja English ngani ga ahumda Rajasthan Legislative Assembly gi mikal mai panglaktuna matamadugi Rajasthan gi BJP gi lusing bi Basundara Raje lenga ki matamda oppositions bench ta phamlaki kumja English ngani ga mari dagi na English ngani ga nipan phawba AICC gi General Secretary oikhi
Rajasthan Assembly sita mahak state adugi Sardarpura constituency gi amukasu mai palakpati kumja English ngani nipana gina taraga humdoi fawba Rajasthan lenga ki minister oike adugo hairiba sit asimaktadagi kumja English ngani taraga nipana su mahak mai palakpati state asigi minister oina wasak lokibane state politics mai pakpo politician ama oibidagi henduraktuna mak union minister su thengthang kya da oirakhrabane aduga mahiroi oirige matamdasu hauraduna Mahatma Gandhi gi wakhalona thajaba masum leiba asigidamak masak naiba thabak sing tarakiba lusing mani su hairi makhasa tharafoina to papawamra JDU na BJP gi minister Biren Gelenga ka sogat patokre kumja English ngani ga kunga marigi parliament mikhaldagi BJP Gelenga amuk laklaroi JDU BJP की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लुसिंगलक्लिबा एनडीए लेंगा की मरुइबा मापांग पॉलिटिकल पार्टी सिंग मनुंग अमा ओरिबा जनता दल यूनाइटेड की लुसिंगबा बिहार की चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार मा की पार्टी सिना एनडीए गा सेटोकनराबा मतुंग कांग्रेस अमदी लेफ्ट पार्टी सिंग कुसमनदुना अमुहाना बिहार की चीफ मिनिस्टर ओइना वसक लौखिबगी लमन खुंबोइना मणिपुर की जेडीयू की एमएलए तरुकी मनुंगदगी मंगा बीजेपी मर्ज तौहन खरबसु तरानिथुई सुबा मणिपुर स्टेट असेंबली मिखल दा अपन मसित कुंट्राग निथुई फंगदुना एनपीएफ का लेंगा पामिनरखिबा बीजेपी की चीफ मिनिस्टर एन बिरेन लुसिंगबा लेंगा ता मार्च तारागुमद इंग्लिश ngani कुनगनि थुइदिगी सगोलखिबा जेडीयू मणिपुर स्टेट कमिटी की मैखिदिगी बीजेपी न लुसिंगबा मणिपुर लेंगा का सगतपा तोखिबा लोइना कुमजा इंग्लिश ngani कुनगमरि दा पांगथोकदरिबा लेबा सिगी पार्लियामेंट मिखल दगिदि बीजेपी की लेंगा अमुक हलकलरोय हाइना जेडीयू न फोंदोखरे JDU Manipur State Committee की मैकेरी की मिनिस्टर एन बेरेना लुसिंग लाइंगा का सगत पतोकले हाइबगी अयब सिरोल मंगसी गवर्नर लागनि सन पार्टी की स्टेट यूनियन की प्रेसिडेंट खेत्रमी बेरेना पिशन की बग लोइना काइसामथों हौदाम लेरक मसिन लेब पार्टी ऑफिस ता पांगथोकिबा पावगी मिफमदा पार्टी सिगी माइकैदगी लौरकलिबा फिरेब असिबु फोंदोकलोदुना मणिपुर दस बीजेपी न लुसिंग लेंगा अहोंग ममस अवोन पुरक ngamloi हाइख्रे पावगी मिफम पार्टी प्रेसिडेंट KSH बिरेन फोंदोखिबदा बीजेपी की चीफ मिनिस्टर एन बिरेन लुसिंग लाइंगाक माकी पार्टी ना सगोलखिबदु खुदक्तगी तोकले हाइबगी अयब सिरोल अमंगसी गवर्नर पिशनख्रे सिरोल अदु पिशनबदा पार्टी असिगी मकोक थोंग लुसिंग सिंगी मनुंगदा यावरिबा डॉक्टर केस लोकेन डॉक्टर निमाइसन लुवांग हंदा पांगथोखिबा मिखल पार्टी असिगी मेरेब ओखिबा ओ नबकेशोन सिंगबसु सरुक याखि हाइदि माना मखातना हाई नेशनल लेवल JDU ना NDA गा मपांग ओने समिनरकपदिगी तोखरबनिना मणिपुर दस BJP न लुसिंग लेंगा का सगोलखिबा अदु विथड्रॉ तौफम थुई हैब वरेब अमा थासिगी तराद स्टेट यूनिट की एग्जीक्यूटिव मिफमना वरेब लौरगा लेंगा का सगोटपा तोपगी सिरोल दु पिसिनखिबने हारि माकी पार्टी इस नेशनल पार्टी ओइबना मकोक थुंबु लुसिंग सिंग अयाबसु ngainabadagi matam khara thengdakhibne haiki बिहार की पटना पांथोखिबा पार्टी की लुसिंग उनखिबा मिफमदा महक मसामा वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर केस लोकेन अमसुंग ओ नबकेशोन सिंगबसु सरगाखि मखोइन इम्फालदा थादोरकपददी गवर्नर मसा लैरमदबगी मणिपुर लेंगाक सगत पथोकपगी चेरोल पिसिनबगी मतमसु खरा थेंगदखराखि अदोमैनामा बीजेपी न लुसिंग मणिपुर लेंगाकतगी विथड्रॉ तौबगी वरोल सिंह चीफ मिनिस्टर अमसु मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की असेंबली दसु अयब सिरोल ओइना पीदुना खंगानिखरायदि लोइना पार्टी की नेशनल जनरल सेक्रेटरी ने तौखिबा जून कुंदा पिरखिबा अयब सिरोल अमग लोइना पार्टी की कॉन्स्टिट्यूशन पीबा प्रोविजन सिंह मतुंगिना हानगी मिनिस्टर डॉक्टर निमाइसान लुवांगबु JDU मणिपुर स्टेट कमिटी की चीफ कोऑर्डिनेटर पॉलिटिकल अफेयर्स ओइना खल्ले हाइना सुमांगना पाउमिसिंगदा लाउथोखि लोइना ngasi पांथोखिबा पावगी मिफमदु सरुक याखिबा पार्टी की चीफ कोऑर्डिनेटर्स पॉलिटिकल अफेयर्स डॉक्टर निमाइसान लुवांग फोंदोखिबदा मणिपुर स्टेट यूनिट की पार्टी की MLA तरुक लेरमदगी MLA मंगा पार्टी थादोलगा बीजेपी दे संखिबा थादोक्तु मियामगी ममांगदा खाजिक्तंगी नोआइते अदुबा हौजिकसु पार्टी की MLA अमा लेहौरि थोखरिबा थादोक्तु पॉलिटिकल गुएबा थादोकनि अदुबु मणिपुर दा अवोनबा पुरागलगनि हाइरिबा सिदि थाजबा ngamde हाइखि ngasi JDU da phamliba makhoisu matam amada BJP da wak toramane adubu BJP na ticket piraktabadigi magi khudong sabi yenglaga vote leplubani hairaduna MLA
Joy Kishan Masamaksu BJP na ticket piraktabadigi vote karga muhana BJP da sangmani BJP gi MLA oina lairibasing asi nauna BJP da sanglak pangaktani matamamada BJP asi MLA ama phawbo lerambanate mamangna BJP na lenga paikibadasu makoina Congress ki MLA sing namduna faraga madi power sizinaraga namduna minister oihalaga lengak semkibani Manipur gumba state asidadi center da lengak paiba power leibadu yenglaga lengak semani adu haujikti leba asida awon politics ama lakadore suhari makasa tarak poina to papamna Citizenship Amendment Act 2019 Supreme Court ta singnaduna file torapa petition saniga kunsure union lengak ta pakum pirak na ba notice issue tawkre leba sigi wayel supli pairiba BJP na lusing malengak na CM kiba Citizenship Amendment Act CAA 2019 gi matanga constitution na piba ayaba masum yadaba ga mari leinana ek asibu challenge tawraduna Supreme Court of India ra file torakiba petition punna saniga kun sukhiba ga loinana petition sing asi apex court asigi Chief Justice UU Lalina lusingba bench amana lokhalaba matungna Citizenship Amendment Act 2019 bu singnarakliba petition sing asigi pakum piraklaba unions lengak notice bikre Chief Justice UU Lalit amasung Justice S Rabindra Bhat ki bench nangasi matter sing asi pulap lokhatuna khanakibani court na matter sing asi lokhatuna khanaraba matungda petition sing asigi mari lenaba pakum sing piraknaba union lengakta notice issue tawkhibada natana apex court ki makerigi Citizenship Amendment Act 2019 ga akaknaba providence kharada hakthingna mari leinari ba Assam amasum Tripura lengak singnasu makoi goiba petition sing asigi pakum oigadaba affidavit sing file toroknaba Supreme Court na khangan khari atopa pawmana mai pangmutamale Manipur State Power Distribution Company Limited MS PDCL na miyam na mangzongna maigi mamal lahoraga prepaid system na pirakliba maibu ngayak laitana mas mangzongna maram sabo wafam sing fongdoktana pangmutam muthatpagi thaudok sing matam khragi mamangni state asigi mi khwaidigi kungna tariba tampak district sing dana tana singi district sing su thokle hari kariguma matamda high steel line high steel pole sindok sinjin tawbu yauna jungle cutting tawba masum NS 37 gi lambi pakthokpagi thabakna singbara tangai phadana mai muttabi yadabagi phibam laklagasu miyamna mangjonuna khanganbigi satnabi lerakli adubo haidi thabak thoram sing asisu natabada ayuk nungthil numidang haiba khaktana ngihak laitana mai pangmuta mutpagi thawong sing toina thulakle haina su consumers kayana pna ba phongdoknarakli Makasa tarak poina pauksi sida sosona report tawri Technopol the highway pakthokpagi lam survey tawbada police kamuna kre nupi ama sokle Technopol district ki high court village the national highway pakthok sakthokanbigi matangda lam survey tawnabu honarubada mafam adugi khunja singa police ki marakta akan mamongna muknarakpadagi khunja nupi ama soktuna lekanakre thaudo singa sinungtil pung 3:10 rom tarakpada thokibani hairi mafam masida works amasum revenue loisengi official singa police team amaga loinana laktuna Technopol dagina sangsak phawa samnahangadoribi state highway gi matang mathautab lamsingda survey sathanabu honarakibani hairi official singna police ka loinana lam survey tawnabu honarakpada high court khulgi khunja sing thulaktuna survey tawa tarabas lambi pakthokbada soklabu khunja singa lenga khagi marak yanaba ma puraklaba matungda survey pangtho hairibi yanaba du puraktringai dadi survey tawa yaro hena athingma pirakibani hairi nakalani gi marak sauna muknarakpadagi kamana personal sing yauna ahenba force sing maphamadu thomjinki amasum lam survey tawbada athingma pirakiba khunja singbu tankhaiduna control tonobigi dama tear gas cell kya masing khangdana kapkhai Police ki mekedi lokholak thaba aduda high court village ki khunja ma tear gas cell na laibak ta pan mari gi soktuna lekanaki soklabi khunja no pi gi maming basi sei kuntra ga tare lon kholet khawi hari adu maina khunja singi irang adu police ki mekedi gi lakshil laba matung lam survey tabigi thaba adu makhata na sataki hari amaromda ngasi gi thaudo adu ga mari lainana Technopol district ki district administration ngasi thokiba order amada district asigi Machi subdivision gi manung chanba khaibuda gi na high court village phawb gi manung da laiba mafam sina CRPC gi section chamagani fugumari gi subsection 2 gi makhada athingma thamle so haidi atopa ten ma paw manamo thiba phangdana lakhiba nupi ama sina thenakre Assam gi Karimganj district gi nupi ama mafam khangdana lakraba matung ngarang district asigi manung chanba labugamada asibaksang oina lerama thenakre haidi district asigi manung chanba
Kasubari area da leba phau thaba labo amada nupi asiga si baksang adu lomi sing ngarang thengnarakibani thaudo sugi matang mari lainaba police station na pau piraba matung police team mama maphamdura laktun gingsin ki hari police ki report matung na laikhidrabi nupi edugi maming panchami sina se kunthraga nathoi kawi haiba khamangkre laikhidrabi nupi asigi mamaya madi makokta asukma phamu kaya thengnakhre ma kanagum mami ekhrana hat poiramba yai ma khatringa gi mamang rep sa thanaba yai haibigi singna busu laidi ma ki haksang postmortem gi damak lakhat khre amadi police na thaudo asigi matangda case ma register tawduna thikat pa hokre sohari makasa tharak foina sanalaiba pauksi diga to pomaruibi pauksung myamna thamjage Manipura kanglon ngaktan X-ray machine salaibadagi haksiel singnare health department na lanai hospital lab sing the yengsin bawkre tawram bisorjit analengi lamda sangdabi yadrab yamna maru eba khulai ama oina sijinari ba X-ray machine sing asi lamda masidadi lokhatpam thokpa section thorak ningthina lokhatana salaiba maramna machine sing asidagi tholakpa radiation aduna anaba madi machine adubu shenari ba technician singi hakselda asobu singnaba moire Malem goina haksel kanglon gi lamda khwaidigi sawba apex budi ma oina ladiba World Health Organization WHO na X-ray amadi CT scan singu khulai singa sidagi thadurak liba radiation si cancer laina pukhan bangamba carcinogen amani haina laukthokhiba lekrabani khulai singa si sijinabada ngakna sakadaba satna kanglon amadi pathap kaya marup yathoktuna thamnibani maru oina khulai singa sibu thamliba ka adugi phaklang singa du sekna ningthina khajin boigadabani natragana lid glass hapkadabani Kadugi thonga dusu lid door hoigadabani masidusnatana kaduda khulai dubu panari bami dusu lid base dosimeter sizinaduna radiation aduna masada yariba makai songondana bo honagadabani haiba satna kanglon kaya marum lairi asiguma kanglon singa si thugaiduna hauzik su imphal gi akoibada lairiba lanai hospital amadi laboratory kaya da x-ray machine sing salaiba thengnari saira sida manipur lenga ki medical directorate ki maikeri gi su state asida lairiba lanai gi hospital singa sida x-ray CT scan sing kanglon sumna salairi bramadi register tawbuda sangba criteria singana satlibra haiba yengsinbagi drive sataba hokre hari hiramasigi matangda health services ki machine chatpa miyoyamana phongdorakpagi matungina state asida private hospital amadi clinic sauran yankhairom lairi masida sunatana laboratory su yankhairom register tawduna lairi hairiba laboratory singa sida lengana piriba kanglon singana satlibra loinana x-ray amadi CT scan singba radiation thokpa machine singi matangna India gi atomic energy regulatory board na piriba kanglon singana satpra haibadu yengsinba hokibani yengsin khongsat asi department asina sei khudingi leptana pangthoktuna lakpani adu bohokiba sahi aniro masidadi covid laikhiba maramna pangthokpa ngamdana lairurabani hokiba august taraga manga digi amuhana drive si sathaba horakibani drive asigi sarwa moina langol Blue Clinic, Mona Laboratory, Axon Diagnostic, Babina Diagnostic, Sapam Laboratory na singba laboratory singa si satuna yengsilure masida hariba laboratory singa sigi oinadi kanglon sumna salaira mathengna makata na so atay atopa clinic amadi laboratory singa drive sathaduna logi wamna salaira masing thengnarabadi license ka kan hena sumana makata ki amaromdana advisor Suresh M Sudagi tantokre all Manipur students unions M Sugi Executive Committee mi phamamanga si union sigi President Hawizam Salambana preside tawduna famlaba matung Manipur Police na lahulup amaga mari lainana phare hariba thoksom Suresh asi mairoi lup asidagi matam supigi oina advisor oibidigi tantokre haina lup asina thadorakpa sirol amana khangalakli sirol adun hairiba mi M suga mari amata lainadre amasu ma ku matam supigi oina tantokpigi warep su Executive Committee na laure thoksom Suresh hariba mioi asi M sugi satna pathap ki wamra thabak torakpaga loinana M subu miksa thian bagi thabak sing toramagi dama mairoi lup asigi office ta sanghandaba haina su warep na re hari atopa pawama namo pisum singam sada M sugi mairoi sing phuna ge tawbudagi police na laksinkhre mairoi sing muknarakpana maram oiraduna DM University ki campus ta lebe M su headquarter da miwe amata sanghandana thamkhra batungda ngasi numida wairam how ground maya da leiba pisum Singam sada mahiroi maselgi marak sauna unkhatnarakpadigi police angsilaktun irang laksin bangam hore MSU gi interim executive council gi members singna Singam sa gi geta pawmi singda wapum khara phongdoknana ba thorang
तौरीङैदा मखोइगी मयुक्ता लेबे एमसुगी कांगबु ममा मफमदु संगसिलखि मखोइना पिसुम सिंगामसागी गेट मफम मरांग खंगदना खरना प्रेस मीट पांथोकपु यारो हैना अथिंगबा पिरखि अदुबो प्रेस मीट तौगनी हैना थौरांग तौरिबे कांगबु अदुना मफमदु मखोइगी सुसरुक यावी हैदुन गेलखि नकलानिगी मरक्ता उंखतनरकपदिगी मनाक नकपदा लेरम लैखाइगी मियै कयामरम थुरखि इलेक्ट्रिक पोल खिंगनरकपदिगी नुपी मयाम अमसु थोकनरखि इरांग अदु थोना इंटरिम एग्जीक्यूटिव काउंसिल की सेक्रेटरी जनरल ब्रूस पेबमना पाउमिसिंग हाकी ऑल मणिपुर स्टूडेंट्स यूनियंस एमसु इंटरिम एग्जीक्यूटिव काउंसिल 2021-2023 की मेंबर अमदी अतोपा माहिरोय कयादा मसक खंगदबा फोन नंबर कयादगी किहलकपगी थबक सथरगलिबसी खुदकता लेपकदबनी मिसम याम अमदी खुनागी याइफनबा थबक तौरिबा लूप सीएसओ नत्रगना क्लब की मेंबर ओइरगा एमसु की थौमी ओइबा यादे हैबा असि कॉन्स्टिट्यूशन याउदे कुमजा इंग्लिश तरागा तरेतगिन तरागा मापन सेशनदा जनरल सेक्रेटरी ओइना पुरमदगी मरल खरदगी लुप्तगी तंथोखरबा हौबिजम सलामबगी हांगदुना लैरिबा फमसी मतमदुगी निपकोगी प्रेसिडेंट जनरल सेक्रेटरी सोइबम अनिलना पुखिबनी लेंग्यान पि यालगा मियेदु लुपदुगी मेंबर ओइरे हाइगद्रांखि माना मखातना हाखि बीजेपी कांग्रेस एनपीपी नत्रगना लुप अमा हेक्तगी लेंग्यान यालबदी पार्टी सिंग अदुगी मेंबर ओइगद्रा एमसु की मेंबर ना अतोप लुप सिंगी फंक्शन चतपदा हाइरिबा लुप अदुगी लेंग्यान यालकलबदी अतोप लुप तुदु यावी हाइगद्रा लेकाई ग्रास रूट लेवल दगी हौरगा स्टेट लेवल की थाकता थबक तौबगी मियामना सखंगदुना यूथ सिंगी पॉलिटिकल अवेयरनेस लेहननबा स्टेज कादुना वांगांगमस पॉलिटिकल पार्टी अदुदा यावबा नते मेंबरशिप ओइबा नते तंजा अदुदा पामदबा थौदोक थोलक याबगी पाव फमोदगी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की पर्सनल सिंग मफम अदुदा संगसिलखि अमसुम इरांग अदु कंट्रोल तौखि मसिदुस नतना लेकाई सिग अहलमन सिंगना माहिरोई सिंग मफम अदुदगी तानथोकलबा तुंगदा गेट अदुसु सो लुनसिलगा थमख्रेदि लुसिलकपु ओइना पोंगनाफम पाउसीदगी अतोपा मरुइबा पाव खरना मिलिटरीना नमफुदा तंगखुल विलेज मापन की लम लौसिनख्रे हाइबा वाहौदा मियामना वाकत मिफम फमख्रे असम राइफल्स न मखोइगी कैम्प हांगदोकनब नमफुदा लम लौसिन बिख्रे हाइबा वाहौदा उरखुल अमसुम कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की मनुंगसना लैबा तंगखुल विलेज मापालदा ngasiनुमी खुनमीसिंगना वाकत मिफम सतख्रे असम राइफल्स नमफुदा लम लौसिन ली हाइना खुनमीसिंगना मराल सिरदुना वाकत मिफम सतखिबा विलेज सिंग अदुदी खमासोम सक्रिक माफुम पोय तुसोम सिबिहि लमलांग कासोम खुलेन रामफोय अमसुम कांगपाट खुलेनी यानिंगदबगी खोंजंग अदु तंगखुल सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगी मियेंग मखादा खुनमी सिंगना मखोय मखोयगी मरी लेनबा विलेज सिंगदे सतखि वकत मिफुम अदुदा सिट एंड प्रोटेस्ट अगेंस्ट द forceful occupation of 9 tangkhul villages by the Assam Rifles haina thab banner sing sizinaki khunmi singna aikoi gi lam nampuda lausin khibigi mayokta aikoina lepli haiba khulaw sing lauki khunmi singna phungdorakpada village authority amasum lam aduga karigum wa mata tanaba leitana Assam Rifles na lam amasum farm sing lausin bagi thawong asi kanem tawi masigi mathakta Assam Rifles ki troop singna nungti gi thabak suwa sasaba khunmi singda ayat apan pire security force singna khunmi singna masagi khundigi chathokpa amasum amuk halakpada ot naibigi thabak sa thare haina marak siri maraksti AR gi thawong sibu yaningdaba phongdok poina tha sigi taraga mangada urkul taunda mega peace rally masat kani haina su tangkhul CSO singna lakthokre sarkadari rally asida miyamna sagot pina ba amasum saruk yana ba tangkhul CSO singna apul tawri अखोई की आइडेंटिटी ओइरबा अखोई की लम ngakpada tangkhul pummana saruk yabiyu अखोई की हक ngaklasi haina tangkhul CSO singi sirol amana sohari nakala maromda rally organizing committee ROC na phongdorakpada misamda aranma tawba masum military gi kahinma thawong leptana sathabigi thawong si akan mamona kandem tawi अखोई na khudakta aphaspa lakthokina ba demand tawri amasum tangkhul region da kem hangba lakthok hairi अपस्पागी मरुम द इंग्लिश सिंग मपन यांखै के निपान गी हौना इंडियन आर्म फोर्सेस असम राइफल्स ना विलेज मपल द मखोगी केम लिंखतुना लम लौसिन दुना लाकले हरि इंडियंस गवर्नमेंट्स स्टेट गवर्नमेंट इंग्लिश सिंग नि कुनगनि थुई की मार्च कुनथ्रागा मथुइदा इंफाल बिली दिगी अपस्पा लौथोकी दुगे सिंगी लमदना अपस्पा लौथोकपगी मुहता इंग्लिश सिंग नि कुनगनि थुई की जुन अनिदा नंकुल रीजन अनोब असम राइफल्स केम अहुम हांगदोगली बसी वांग हांगने ओइरे हानसु कमिटी ने सु हाइरि लोइसिलकपोइना तेंदाको पाउंग तंग म्याम हापसरमगे आसाम लसु मणिपुर सनरिबा मितै मयेक सना हननबा ताक्सिलगनी MLPCC आसाम लसु मणिपुर सनरिबा मितै मयेक असि सना हननबा आसाम गवर्नमेंट ताक्सिननबा वरेप लौरे हाइना MLPCC
PCC Manipur gi Language Protection Coordination Committee na phungdorkli committee sigi convener sangbamna thadurak pasirol sinhai Assam da mitai mek ta mai tama yana ba hona bagi matang da MLPCC gi makhada semki ba working subcommittee gi mifama haukiba numaiju numita Assam gi Bena Kandida Laiba South Barak Rural Development Agency gi hola pangtokre Assam gi tungan lup singi lusing basing amasum akang hai sing yauna pangtok pami pamaduna Manipur government approve tawduna satna riba mitai mek Assam na su satna hanba haiduna amatu oina yanaki maya asi satna hanana ba khongjang jangsinna bagi thawdang su MLPCC da sinaki hauji koina di myam paus matang sa sinjarage amasum myam puna anawab update ngaminasi and thank you.